Igama lami ngingu-Andile ngwakaThwala Sibongo. Jabula kakhulu kulokwenteke namuhla and sithokoza kakhulu siyitikitaka ukuthi sidlale kanjena size sifike kulena ndzebe. And ngijabula kakhulu ku-coach longidlalisile wangijimisa ngaze ngafika kulesikhathi la ngithola khona nayi i-best midfielder cup. And looking upwards sisebuke ema-Champ of Champs. I hope sitawujima and stuff. Siyabonga kakhulu siyitikitaka. Nawubuka yini lekwente sizobe i-best midfielder namhlanje? Eish, ngidlale kakhulu and ngisasuka liviki vele bengiprepareshera le game, sajima kakhulu vele. Okay, ungathini kwaka-Hub sibongele? Siyabonga kuba Hub Utility Store kusasuka i-league nako siyiphethile solo basibambile basisinzisa konke lesikwendako, basentela imidlalo yabamnandzi. Siyathemba ukuthi na next time batasentela njalo. Sibonga kakhulu.